Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di RSRE Channel. Kali ini kami sedang berada di air terjun Parijoto. Tempat ini ada di Desa Pamungan, Kecamatan Mojo, Kabupaten Kediri, Provinsi Jawa Timur. Dulu kala ditemukanlah air terjun dengan banyak buah parijoto dan akhirnya dinamakanlah air terjun Parijoto. Yuk simak video selengkapnya. Ciha.
Jangan lupa like, komen, dan share biar semua tahu. Masih bingung mencari spot foto.